Ҫулсерен республикӑри хуласенче тата район центрӗсенче ял хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне сутас тӗллевпе Кӗр парни ярмӑркка иртет. Чӑваш Енре кӑҫал вӑл авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче уҫӑлчӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме, ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен продукцине тупӑшлӑ вырнаҫтарма май туса памалла. Ярмӑрккӑн тӗп тӗллевӗ ҫак. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кун пирки Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каларӗ. Вӑл ҫавӑн пекех Шупашкарти Октябре, 50 ҫул тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче ял хуҫалӑх таварне сутакан пӗчӗк пасарсем уҫасси пирки каларӗ. Кӗр парни ярмӑркка канмалли кунсенче ирхине 9 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлет. Кун валли Улатӑр хулинче 5, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑватшар, Ҫӗмӗрлере 2, Канаш, Етӗрне, Куславкка, Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пӗрер лапам уйӑрнӑ. Районсенче те 30 ҫӗрте кӗр парни йӗркеленӗ. Кунта ҫакна та каласа хӑвармалла. Ярмӑркка вӑхӑтӗнче пулӑ, сӗт-ҫу, пыл, ҫӑнӑх, кӗрпе, аш-какай, пахча ҫимӗҫ, ҫырла сутакансем вырӑншӑн укҫа тӳлемеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канурисене тӗрлӗ ҫӑмӑллӑха тивӗҫекен категорие кӗрекен ҫынсене тавара килӗсене ҫитиччен тӳлевсӗр кӳрсе параҫҫӗ. Вӗсене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Комсомольски, Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи фермерсемпе хуҫалӑхсем пуҫаруллӑрах. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче ҫак тапхӑрта 30 ытла пӗрлешӳ пахча ҫимӗҫ кӳрсе килсе сутнӑ. Авӑн уйӑхӗнче ҫеҫ ярмӑркка вӑхӑтӗнче 175 тонна ял хуҫалӑх таварне туяннӑ. Ҫынсем ытларах ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ илеҫҫӗ. Хаксем ҫыртмаҫҫӗ. Пысӑк лавккасенчипе танлаштарсан, ярмӑрккара ҫӗрулмие 26 процент, купӑстана 33 процент, хӗрлӗ кӑшмана 38 процент, кишӗре 34 процент йӳнӗрехпе туянма пулать. Шупашкарта пӗр килограмм ҫӗрулми 17 тенкӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарта 15 тенкӗ тӑрать. Кӗр парни ярмӑркка республикӑра юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗччен ӗҫлӗ.